Pamiarsa, indik pawangunan bandara ring Buleleng karencanayang mamargi antuk tigang undagan, ngawit warsa 2024 ngantos 2048 kasarengin antuk pawangunan aksesibilitas Bali Selatan miwah Bali Utara. Panglimbakang indik pangrencana pawangunan bandara ring Buleleng, kabaosang olih Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana, manutin asil paruman ring Kementerian Perhubungan ring galah sane lintang. Tiosan maosang indik teknis, ring galah punika taler maosang indik target pangerjaan Bandara Internasional Bali Utara. Manut pangrencana, pawangunan bandara pacang kamargiang antuk tigang undagan. Kapertama, pawangunan bandara kakawitin ring warsa 2024 ngantos 2028 antuk lantang landasan pacu utawi runway ngantos 2700 meter. Kaping kalih, pawangunan bandara kalanturang ring warsa 2028 ngantos 2038 antuk ngwewehin lantang runway ngantos 3000 meter. Kaping tiga, pawangunan bandara antuk ngwewehin runway dados 3400 meter. Rauh mangkin Pemprov Bali jagi nincapang pawangunan ring akses Bali Selatan, Bali Utara. Penumpangnya ke sana karena tidak ada aksesibilitas, nah, ini dicarikan jalan keluarnya. Kita udah punya shortcut untuk angkutan darat, tapi volume untuk shortcut untuk menghilangkan handicap persoalan aksesibilitas utara selatan sudah terbatas kan. Nah, sehingga ini akan dibuatkan lintasan lebih cepat dari selatan ke utara. Ada pilihan, ada kereta api, Pak Gubernur menganjurkan kereta api, ada juga combine antara tol dan jalan masyarakat. So, kalau semuanya tol, daerah yang dilewati nggak akan mampu memberikan kontribusi terhadap peningkatan kesejahteraan. Maprakanti sinarengan parantaraning pemerintah provinsi miwah pusat raja kamargiang antuk digelis.